Nyuma y'igihe kirekire, nyuma y'imiyaga, nyuma y'ibikomere, nyuma y'amarira, nyuma y'umubabaro, ivyabaye vyarabaye kandi vyaranyigishije. Narose urukundo rushasha, uwo turi kumwe uyu munsi. Ibi nivyo nshaka nkubwire mukunzi wanje. Nzaba mpari. Nzaba mpari, niryo sezerano nguhaye. Kandi nzahaguma. Nzahaguma bikomeye, nzahaguma ubuzima buhindutse bubaye bubi kurusha. Uko bizogenda kose nzoba mpari. Nzohaguma buri umwe wese ashaka kugusiga, buri umwe wese ashaka kugenda, ariko jewe nzoba mpari. Nzohaguma na ca gihe nawe uzoba ushaka kugenda, nivyanka ukumva ko wonsiga, nzojana nawe. Kuko ntipfuza kugutakaza, kuko ntipfuza yuko unsiga. Na ca gihe uzoba wumva urambiwe ushaka kubivamwo, nzoba mpari. Nzoba ndi ruhande yawe kandi nzohaguma. Nzohaguma kubera nzi ukuntu bibabaza kwisanga mu kibanza canke mu kibazo uri wenyene, ukuntu bibabaza. Hahandi buri umwe wese aba ashaka kugusiga, hahandi umwe wese aba ashaka kugusiga ku gasozi ka wenyene. Ariko nzoba mpari. Ntuzobura ico ufata n'ico ureka, kuko nanje nzoba ndi ruhande yawe. Tuzobabarana amajoro, twongere twishimane umurango. Ivyo tuzocamwo vyose tuzoba turi kumwe. Ico nshaka gusa nuko jewe nawe tugumana. Kandi iyo mvuze ngo ndagukunda, aba ari ukuri. Ibi ndakubwira si amajambo nabonye muri filime canke si amajambo nabonye muri telenovela, ahubwo n'umutima wanje uriko uravuga uko niyumva n'aka kanya. Ku kazuba no mu mvura ndahari, mu vyiza no mu bibi. Na ca gihe unezerewe bigaragara, na ca gihe uzoba wumva utagishaka nuko uhuza amaso, nanje nzoba nkihari. Ndahari ufise inseko ku minwa yawe, ndahari na ca gihe amarira azoba yuzuye mu maso yawe. Ndashaka kuba itandukaniro ry'urundi rukundo woba warumvise canke woba warabonye canke woba warahuye nago imbere yuko uhura nanje. Ndashaka kukwereka yuko hari imitima igikunda. Nzokuba iruhande mu gihe umutima wawe wishwe n'agahinda. Nzogusubizamwo umutima, nongere ngusubizemwo imbaraga na ca gihe uzoba utanguye kwikekeranya, kuko ubuzima ndabuzi bufise ibibazo vyinshi. Nzoba ndi kumwe nawe. Banagusezeraniye yuko aho uzorara ariho nzorara, ariko reka turindire patiri niyahezagira tuzakomezanya. Aho uzorara niho nzorara. Ariko akanya nkihari, reka ndakubwira aya majambo. Tuzohagararana hanze mw'ijoro, duharure inyenyeri zitwibutsa urukundo dukundana. Nzotuma wizera ko ata wundi nshaka mu buzima bwanje atari wowe gusa. Ndipfuza yuko ubuzima nsigaje aha kw'isi nzobumarana nawe. Umwanya nataye abo twahuye si nkibipfuza ukundi, ariko ubu mfise wewe kandi nipfuza wewe, kandi nzokwama ndagushaka buri gihe. Nzokubwira buri munsi igipimo c'ivyishimo wazanye mw'isi yanje arishwe n'umwijima. Umuco warasiye ubuzima bwanje kubera uko waje mu buzima bwanje. Buri munsi nzoba ndahari. Nzokora amakosa kuko nanje ntari intungane, kuko nanje nambaye umubiri, kuko nanje ndi umuntu, ariko ndakwijeje ko nzoyakosora. Kandi ico nkoze kikakubabaza, ndarahira ku Mana ko ntazongera kugikora. Nzocihana nk'uwihana icaha co kwica. Nzoba mpari. Ndizera ko ata yindi ntambwe nsigaranye mu rukundo, kuko iwawe niho nateye intambwe yanje ya nyuma. Umutima wanje narawuguhaye, umutima wanje narawugushikirije. Uzawukoze ico ushaka. Ndahari na ca gihe uzoba uriko urankekeranya, ndahari na ca gihe uzoba wibaza vyinshi kuri jewe. Nzoba mpari, uzambaza ico ushaka. Ivy'ubu buzima ndazi ko bigoye, ariko ndasenga Imana buri munsi ntizi kuntware, kuko niyakuntwara nzorira utagihozwa. Kuko iwawe numva yuko urukundo rwanje rwose ariho ruzorangirira mu biganza vyawe no mu mutima wawe. Nzogukunda, nzogukunda. Iri niryo sezerano nguhaye mukunzi wanje. Loy Juif. Ciao ciao.